Txhais nkauj lawm. Nce roob khwv tiag tiag no. Nce roob los? Nce roob, nce roob. Nyob hauv kab. Muaj neeg pom. Peb tug, peb tug no. Cov dab tuag zoo nkaus no na. Cas tsis khiav ua ntej kiag tiag. Npaj thaij no. Koj yuav kuv tsis thaij lawv qab. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no xws li tias kuv tuaj thaij nkauj ntawm thaj tsam no na, tuaj txog thaj tsam zoo nkauj kawg na. Nyob zoo, hnub no koj tuaj ua tus nais ej dab tsi os? Ka deb os. Ua tus nais ej na. Tsis coj npauj neb thaij neb noj. Coj tus no, coj peb tus, coj kuv tus nais ej tuaj ua me thaub na. Ua niam, tab sis lawv twb muaj niam ces tsis tau ua lauj, twb tuaj saib lawv thaij. View zoo nkauj kawg na. Peb tus no yam no. Sponsor thaij, thaij nkauj, thaij lub tsev no. Tuaj thaij nkauj no ces thaij tas ob tug nais ej yuav pais Thaib na, yuav mus hais Poob Npaj Pus Tsib Fab. Tiag mas, Poob Npaj Thau ham tau los pais hais Poob Npaj Pus Tsib Fab. Pus Tsib Fab, Pus Tsib Fab yuav tuaj nyob twg koj tos Pus Tsib Fab. Ntxawm xyov mas caum Nuj Nplhaib Pus Tsib Fab. Nkaus ntuj poob nag os. Tim cov av no na. Keeb kwm. Tej hnub no los tod nej tsis muab kuv hu keeb kwm no, kuv tsis yog Xyooj lawm. Txhob lam txheeb tshe os. Ib co zoo nkauj xwb na, ib co sawv daws na. Tam sim no kuv tseem tau mob plab hnyav heev li. Pab mus tiv tas YouTube, Vij Tshis Thoj channel na, yog tias Teev Xyooj channel, yuav tso tas yuav sai ib ob hnub tom ntej no na. Thaij nkauj tas ces lawv cov nais ej lawv yuav pais hauj lwm tim Thaib tas ces tej ntshe ntev na, ob peb hlis tom ntej thiaj tau thaij rau na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj thaij cov tsev puag pem Xa Nas no yom, los pem puag pem Hmoob hauv cov Xa Nas no tuaj Xa Nas yug qaib hlais yas na, ces peb tuaj thaij nkauj puag pem rau cov tsev no na. Xim nyob kawg na, thaj tsam no thiab hav zoov txias kawg na. Ces leej twg yog hais tias yuav tuaj thaij nkauj tsis muaj chaw thaij tuaj thaij no tau na, Hmoob hais lus yooj yim xwb na. Ua xob nroo av nkaus tuaj no sub.